Aia bijaksano, tahu diunak ka manyangkuik, tahu dimalang ka tasampai. Alun bajulek lah bakalam, bulan bukok 30, alun diliek lah baam, raso lah sampai ka dalam tubuah. Yang menghormati Bundo Kanduang, Limpateh Rumah Nan Gadang, Sumarak Anjuang katujuahnyo, urang Panggalak jaga lalok, urang suko di alai datang. Yang menghormati pemuda tari paga dalam kampuang, pausir lawan nan tibo, paluku lawan nan datang. Yang menghormati pengurus IKSPI Kota Pekanbaru beserta jajaran yang hadir pada malam hari ini. Yang menghormati Pak RT, Pak RW, tokoh-tokoh masyarakat di lingkungan acara kita pada malam hari ini. Yang menghormati pengurus Ketua Ikatan Keluarga Kanagarian Batu Gadang Kuranji Ulu, Bapak Bustami Caniago, yang telah hadir bersama-sama kita pada malam hari ini. Kemudian, yang menghormati para hadirin hadirat yang datang ke acara kita pada malam hari ini. Pertama sekali, mari kita ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala yang telah melimpahkan rahmat dan hidayah kepada kita semua, sehingga kita bisa meragakan kaki, melayangkan tangan, memenuhi undangan bersama kita dalam acara berbaur-baur di IKSPI Kota Pekanbaru. Kemudian, tak lupa pula kita sampaikan salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan melafazkan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin, pada malam hari ini, yakni dalam rangka berbaur-baur musyawarah niniak mamak IKSPI Kota Pekanbaru, di mano ado tigo hal yang harus, ado beberapa hal yang harus dimusyawarahkan. Yang pertama sekali, mayik tabubua dalam rumah, rumah gadang katirisan, sawah laweh ndak batang-batang, anak gadih gadang ka dicarikan jodohnyo. Bertepatan pada malam hari ini, salah satunya anak gadih gadang ka dicarikan junjuangannyo. Untuk itu, maka diadakan musyawarah niniak mamak yang nantinya undian akan disampaikan oleh Kapalo Mudo ke hadapan niniak mamak. Langsung saja, sorong ambo serahkan kepada Kapalo Mudo untuk menyampaikan undian ke hadapan niniak mamak. Sarapik sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Pemuda sagalo nan kito hadir pado wakatu ini. Nan kito nantikan dari Sukianto, batin dari rumah nangko. Jikok siang di dalam tumbuah, jikok malimang nan tumbuah sarupo kini. Satu tando menunjukkan. Sawan di langik, tando ka paneh, gapak di ulu, tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek kameh lah ka muko. Dek karano basapik kaki, ringan tangan anak mudo bapak. Manantiakan ilmu sarato ayianyo dari ka tangah ka muko, tibo di hadapan kito basamo. Baru punyo pinta jo pinto nan diaguahkan namo silang rangka karajo nan bujuang. Langan kito basuah, kopi kito makan, aia kito minum. Kandak buliah pinta bantu dari urang makan di rumah. Sampai, Bang. Undangan ambo ambiak ati untuak manyimak, kalimo untuak mandanga, kapalo mudo maimbau. Bana, Pak. Tapi sungguah pun ambo yang tasabuik namo taimbau kalah. Iyo. Baa kini, kapalo mudo kato Ibu tadi, cawang di langik, tando ka paneh, cawang di langik, tando ka ujan. Bana. Mancapai kaki anak mudo matah, latak tanah. Baa kini, kapalo mudo silang nan dipangka mangatokan, kok aianyo diminum, tangan dibasuah, minum kopi, dimakan, kan baitu. Bana. Indak dek kami kini ko kapalo mudo. Tantu bak kecek urang, Tokoh ketek lawan bayu, gadang lawan pakat. Tantu ambo ingokkan pulo kiri jo kanan, gigi jo mudiak, lawik jo daek, tantu manunggu pulo kapalo mudo dulu. Sampai, Mak? Alah, yo. Baru kue dah, Mak, pati diambiak panimak, talingo diambiak pandanga. Yo. Baru kue dah, Mak, tu baduo jo tigo. Tantu ketek lawan sumarek, yo, gadang lawan pakat. Yo. Baiyo jo, Mak, dulu nanti jo sabanta. Kami tu, Mak. Yo. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, Mak, balapangan tantang itu. Balapangan kami sampai kapalo mudo sampai lalu. Insya Allah. Kita dulu. Insya Allah.